Topa Jesu Messiah min siangtho a vangliat zia i gen nuam hi. Tua i gen ma-in ah thungetna le piakna khat kong nei masa ding. Itna hehpihna tawh a dim ka Pa aw, mawh nei keimah na tapa nangma mi siangthote pawlpite mai-ah ding dingin zong kilawm lo napi-in le hunte nuamtak nong zawhpih ding uh cin Jesu Messiah min suang thu ngen kong piak masa hi. Vanglian Zau a Pa aw. Halleluiah. Tuni-in a min siangtho gen nopna, Mate lian 28, a neu 28 sungah sim ding hi. Tua ciangin amaute mai-ah Joshua hong pai a, Joshua pen a thawhkik khit ciangin, tua pen sihna pan a thawhkik khit ciangin ah, amaute mai-ah Joshua hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi, a ci hi. Lai Siangtho simna i Pa'n thupha hong piaksak ta hen. Joshua in ah leitung ahi zong vantung ahi zongin ah thuneihna, vangliatna, gualzawhna kei hong kipia khin ta hi, a cih thu pen bang hiam cih leh hih leitung mawhna sung pan suahtak theih nadingin Pa Yahweh in ah vantung mi khempeuhte sangah a muanzaw tapa khat bek a neih hong paisuksak a, tua pen leitungah missionary hong kuan hi ci lehang ngaihsut masak dingin ka deih hi. Tua ahih ciangah amah missionary hong pai ahih tak ciangah tua lai-ah na hong semsem in ah, kum 3 sung na hong sepna sungah ngensiatna tampi tak mawhsakna om hi. A Lai Siangtho tawh a mawhsak a cil limlim in a dawimangpa na zia e ci. A ngilkial mahmah ahih ciangah i suangte khomun a suaksak ve ci. Ahi hang mite in khomun bek tawh nungta lo hi. Yahweh kam sung pan hong pai thu tawh nungta hi ci. A Lai Siangtho mah tawh na na ni a leh. Tua ciangah biakinn khum vung khawng pan kikesuksak ve, vantung mite in hong dom ding ci. Na Topa Pasian na zia e kei cihna in ah tua dan a na dawng lianlian ahi ve. Tua ahih tak ciangah Joshua pen ei leitung mite gum dingin hong pai ahih takpi na pen amah in thuakzawhna tampi tak hong nei hi. Mi ngaihsutna hi leh thuakzawh ding hi lo hi. Amah Pa Yahweh tapa a hong pai hi napi, Pa Yahweh tapa hi cihna tawh mawh macin a that uh ahi ve, tua upadi tawh a that uh ahi ve. Tua ahih ciangah hih pa pen that phial ka hi phial lo leh ka tu ka ta khang uh a sisan thu ngen ci kiciam lai a tua a thatte maw. Tua ahih tak ciangah tua zahta a na hong sep khit ciangin ah sihna hong thuak a, singkhuang tungah hong si hi, tawh ngen suk ziauziau leh. Singkhuang tungah hong si in ah a sih laitak mahmah nangawn ah ngalkapte zong mipite in na zahpih e. Nang Pasian tapa ka hi cih cin a kigumkhia ve. Tham lo in ah a kikhaipih a lang le a langate nangawn zong na zahpih e. Peter zong bang zong na heh phangphang sa mai ve. A namsau dok in ah, a namsau mai hiam, a kawng teng ciang hi hiam dok in ah, deih taka mipi lak a kigek leh siampipa i nasempa bil eu kheh kha. Tua tak ciangah Jesu Messiah nuai ciangah tua a bil Jesu Messiah tawm in ah a cil nu in ah mat kik in ah na tem a pai a sia to. Ken hihte do nuam hi leng vantung mi kuan 12 a baihsa in a mi ciang sam le pai ziau ding e. Tua hi keimah ta leh zong amah pen ken khawngah khiat sawm uh e. Ken a khiat sawm cihna bang Lai Siangtho ka sim teh biakinn phai tam ding tuan mai. Amah pen busim ci mawk in a mang hi lel a, mang ziau thei kha i te mawk kha pumpi tawh. Tua zahta a hi thei khat pen hi lo a, amah a kipumpiak ciang a man ding ngalkapte kiang mah na mat ding pa uh kei hi ngei a cih takte a man dingte tuk zizen a. Tua takte tuk zizen hi leng sui pui pa ding a tai ding pen biang maw. Tua dan na na hi lo, amah a kipumpiak a, tua a kipiaknate khempeuh pen tu lai pau leng tentan a ong ahi. Tentan ong ahi cianga Joshua Messiah singkhuang tung pana ka zo zo hi cia, ong veva si ci lai. Tua cianga ang cianga te nuihza huai ngel ding ai em na. Si diang dong a va zo se ngel san ngoi bang ci ding lo nga na hong lo. Ai hang i Lai Siangtho simna mah bangin amah tuate a zawh khit a, a thawh kik mawk tak ciang vantung leitungah ukna, vangliatna, thuneihna khempeuh kei hong kipia hi ci-in ah, Joshua Messiah kiko khia hi. Tua mah bangin ah tua aana vangliatna, a min sungah vangliatna a omnate khempeuh pen Lai Siangtho, tuna lamah a kalsuan leuleu hi. Sungah, la 40 sungah khatna ah bang hang hiam cih leh khuavak taktak khat a om hi. Tua khuavak pen leitung tawh kipiangsak khawm a, tua khuavak sungah mi khempeuh, tua khuavak in ah leitung mi khempeuh tan hi ci. Tua ciang tua khuavak in pen, tua khuavak a cih pen Joshua hi a, Joshua pen khuavak hi a, amah pen leitung tawh kipiangsak khawm ci hi tua khuavak. Tua ciang tua khuavak in pen leitung mi khempeuh tan hi. Ahi zongin leitung mite in amah thei lo ahih manin a um kei uh hi ci-in ah kisam takin na na om hi. Nihna ah, hih lampi le thuman thutak pen Johan a lian 12 neu 6 i sim takte Joshua in ah, kei pen vantung gam tunna lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna zong ka hi a, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci. Tua ciang a Joshua min i suan lo in ah, i tun loh zia ding hi lai ah, nih hong kilamta hi. En Joshua i cih pen, Jesu i zat loh pen, amah Joshua pen vantung mi phuai tak ciang a, tua vantung mi phuah i zat man a, thuman thutak a kalsuan i ciang a, tua vantung mi min phuah a zang i tua ciang vantung mi min phuah a zang lote pen thuman thutak hi lo hi a ci suak ding hi lai ah. Keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi a cih ciang, a lampi ahihna le amah i thugente pen a zuau om ngei lo. Nuntakna ka hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Tua thu pen ka zuau hi vet lo hi, ka cih takpi hi a ci suak ahi ve. Tua ciang a min siangtho ka i zat ciang thuman thutak Joshua ci a ciang a ama ahihna kilang hi. Pasian hong tan zo ahih manin man piak loh zava hehpihna tawh dik kisakna mawhmaina i ngah zo hi. Joshua sisan thu na upna uh, upna hang, upna tawh mawhmaina, Pa zava hong hehpihna hangin na ngah zo uh hi, ci-in ah, la mawhmaina i ngahna, Joshua Messiah sisan na upna hang un ah na mawhnate zong mai zo hi. Tua Joshua Messiah i upna hang, Joshua Messiah min sungah upna a omna hangin ah mawhmaina ngah zo uh teh a cihna hi. Ngana ah, tua midang tungah gupna thu a om lo hi. Ama min sim lo eite hong gum thei ding leitungah vannuai mite lakah hong kipia min dang khat zong om lo hi, ci-in ah gupna i ngahna pen Joshua Messiah min sim lo min dang om lo. Tua ciang a, leitungah i pau, i Lai Siangtho pau, eimau pau te kang cih ciangin ah, i siate, i lai thei, i phaisete uh ci mai a. Amah a tuamtuam a min, eimau i minam te kang phuah zenzen mawk hangin ah, i sawltak Lai Siangtho tawh i taih ciang na hi het lo hi. Min pen, kei min zong Cin Khan Ngen pen, ka lawmpa in ah, Thahdo ngam lam ka pai ciang ah, Cin Soi hong cih mawngmawng pen a hi thei lo thu mah bangin ah, i min zong a na hi thei lo zia le min a man. Joshua le Joshua pah ding, Jesu le a Jesu pah ding, tua ciang ah hih min tawh kisai pen zani na ka thangah mahmah a cih zel khat, kei ka thangah mahmah. Lamka lamah kidong ahi ve. Tua Lamka lamah a kidong pa pen Tuiphumte ci mai le mission, amau mission i cite bel Tuiphum hi lo. Tuiphum sia lian pa kiangah, sia hon khat va kituah in ah, tua le siapa dong ding ci va pai uh hi ci. Tua paina santakah bangci banga ngen hiam cih leh, hih ei Lai Siangtho sungah Jesu ci a, ahih kei leh Hebru Lai Siangtho sungah Joshua ci a, Luseite a tuam khat, Mangta a tuam khat ci a, tua i mawk ciangin hih i tanpa, hong honpa min lah tampi tak om ngeingai lo ding a, a koi pen man ding hiam sia aw ci. Amah zong ngaihsutna hoih mahmah khat hong ngah ziau hi ve leh. Tua ahih leh tua hong tanpa na cih uh pen, tua Joshua hi zongin Jesu hi zongin a kicipa pen amah mihing hi ven maw ci, he, mihing a hong piang hi ci. Tua leh koi lai ngam a suak a, koi lai mun a suak hiam a cih takte, Judah ngam Bethlehem khua a suak hi ci. Tua ahih leh pen Judahte Lai Siangtho man zot man ding hi. Zong ci tua leh tua a suahna munmunte i lawhna man ding hi. Zongam a suah leh Zongam a i puah min man ding a, Kawlngam a puah Kawl min man ding hi, ci-in a khiatna a phi pia hi ci. Tua ahih tak ciangin hih min, vantungmi in ah a nu a pa puah zong hi lo a, a pa Joseph le a nu Mary kiangah a ngai ma limlim a tapa nei ding ci-in ah a min Jesu a phuak ding ci-a amah in a na phuahkholhsa ngingei pen nuntak tawntungna lampi, nuntak tawntungna ngah theihna lampi mawk ahih ciangah dawimangpa in ah tua nuntak tawntungna i ngah theih nadingah, hong haza ahih ciangah i ngah theih loh nadingah min hong khel hi ci-in ah. Tua dan hi. Tua ahih ciang min hong kikhel hi mawk pen tua ngumna mi tampite i ngah loh nangah khenna hong hi hi. Tua ahih ciang tuni-in eite in ah i Gumpa min, Jesu min sungah a om vangliatna i cih mah bangin ah hih Sawltak a lian 2:12 in ah nakpi takin ah min a zaupi a kiphuah theih lohna. Keimah in tukhumna kongpi ka hi hi. Keimah ah hong lut lote nguta bulh uh hi a, ci-in ah hamsiat ngawk suk hi. Tua ahih ciangah tua i gensa mah bangah amah ah a lut lo i cih ciangah ama min Jesu a kim lai a dak i phuah tak ciangah amah ah a lut lo cih khawng hi mawk ding hi ve. Tua ahih ciang keimah hong lut lote pen nguta bulh uh hi, ci-in ah na na om hi. Tua ahih ciangah Jesu Messiah min siangtho sungah i lut leh ama min siangtho i san leh, tu kongpi sungah a lut ahih manin ah nguta bulh uhte zong hi lo in ah, ngalte in hong sukha lo in ah, sungtung pusuak nuamsa in ah om ding hi, cih thu na na hi hi. Jesu in Peter kiangah, vantung gam kong honna tawhtang nang kong pia hi. Lei-ah na hente vantung gamah kihen ding a, lei-ah na phelte vantung gamah kiphel ding, ci-in thu a pia hi, ci. Tua ahih ciangah Jesu Messiah min sim lo vantung gam i tun nading i tawhtang dang om lo hi. Tawhtang thu pen Pa Dal bang teci bangsak leng, khat vei pei mah, nih vei pei mah, thum vei pei mah na omsak lai hi. Tua ahih manin ah hih tawhtang ahi Jesu Messiah min pen tawhtang mah, tawhtang a hong genteh a na na hi ahih manin ah. Bang dang hiam cih leh, kong khuacik ah lut un ci. Siatna mun tun nading kong le lampi tanzau a mi tampi a lut uh hi. Nuntakna mun tun nading kong khuacik in lam neu a mi tawmcik bek a lut uh hi. Mi tampite a lut nop uh hangin a lut zo kei ding uh hi, kong ci hi, ci hi Jesu Messiah. Kong khuacik le kong tanzau pen khat veivei ciang mi pawl, mi tampite ci mai ni, mi pawl tampite na pen gentehna in a pawl ding khawng kituak ci hi. I ngen zial mah bangah a thangho pawlte tawm ahih ciang kong khuacik hi teh cih khawngah a ngen zong mawkmawk hi. Tua bang hi hiau lo hi. Kong khuacik i cih le kong tanzau i cih pen ei mimal tungah a om hi ziau lo. Ei pen ci le sa tawh i kidim le kong tanzau ah kilut hi pai. Tua ciang ei ci le sa deihnate nial a, Kha Siangtho deihna tawh i siangtho nuntak le kong khuacik. Tua na hi ziau. Kong khuacik le kong tanzau pen. Tua ahih manin ah tuni-in Jesu Messiah min sungah i lut le kong khuacik ah a lut hi pah a, nuntakna mun, mi tawmcik a tunna mun a tung, vangam a tung ding a, kong tanzau kici ahi, ci le sa deihna Jesu Messiah i suan kei le kong tanzau. Hih ci ngaihsut bang le lo, ahi mai lo maw. Jesu Messiah min a zang lo mi tampi tak om a, tuate kong tanzau ci mai le lo. I cihna ciamnuih ngen le ahi deuh tak kong hi bang hi, ahi zongin ah mimal tungah om hi, hih kong khuacik le kong tanzau pen. Jesu in, ken kong cih in ah nang Peter na hi hi, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi, a ci hi, ci. Tua ciangah Jesu Messiah pen suangpi, ama tungah kigate pen hell khua kongkhak cih ciangah gupngah lo mite na pen dawimangpa in ci ni, zo zo lo ding hi. Tua ciangah Jesu pen suangpi ahihna hih lai ah dong mu hi. Jehovah Tapa min a um note in nuntak tawntungna na ngahna thu na theihna ding un hih thute kong ngen zo hi, kong ngen zo hi. Jehovah Tapa, Tapa i cih pen Pa om in, Tapa om in ah tua Pa Jehovah i Tapa min i up theih nadingin ah, i up tak ciangin ah nuntak tawntungna i ngah theih nading hi ci. Tua ciang Jesu Messiah min siangtho i upna pen zong nuntak tawntungna hong hi hi ci i mu thei hi. 11na ah, amah sanga ama min a umte khempeuh in ah Jehovah tate suah theih nang thu a pia hi. Jesu Messiah, Jehovah Tapa hi, Jehovah Messiah hi ci i i san tak ciangin ah, Java tate suah theih nang kua pia hi, kua tate in si le sa deihna, mi ngeina bangin a suak kei uh. Pa Java deihna bangin a suak uh hi, ci tak ciangin ah. Tun en ta i neih ciangin ah i ci le sa, ci mai nei, kha 10 bang kipai a, tua ciang ta suak hi. Ai ang hi, Java tate i suah theih nading pen tua bang a ci le sa tawh ngai a, hi hi lo in ah, Kha Siangtho hang ai zong hi lai ah, Java tate suah theih nading pen Yahshua Messiah i up manin ah Java tate kisuak hi cih pen i mu leuleu hi. Ka thuhilhna lungdamna thu bangin Java in Yahshua Messiah tawh mite selsim lungngaihna thute a khen ni ciangin kua bangin a khen ding hi. Hih teng khempeuh pen Yahshua Messiah mit i vangliatna hi. Tua hi tak ciangin en min i puah ciangin ah kei bang Cin Khan Ngen pen ka pu Vum Cin pen thu khong ngen ngen, thusia thupha ngen ngen, thudeih nam kha le ciangin Cin Khan Ngen hong pu pen thudeih hi ziau ve kai kei a pen. Thu uh, thudeih maw. Ai ang Joshua pen 12 ban a dong tampi tak sim zawh lo om lai ding ahi. Ama min khiatna ci mai, ama min vangliatna maw. Tua hi ciangin hih Joshua min pen a thupina le Joshua min sim loh vantung gam tun nading lampi om lo. Vantung gam tun nading, nuntak tawntung nading om lo, Java tate suah nading, tua min bek mah hi. Tua ciang tua min sim lo eite hong guk nading vannuai mite lakah om kei ci-a sawltak sungah Paul, Peter in a na gen pen a na hi mahmah hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in Sabbath nite tanga min siangtho i zat pen Pa Java deih piakpiakna hi. Tua ciangin i Pa Java a deih, Yahshua Messiah in a sihpih lian pen bang hiam cih leh tua thupiak sawmte, suangpek tungate a omna kilaih dingin keima lungsim sung le nangma lungsim sungah kimuang dinga tatkhiatna sisan a luangsak na na hi zaw ai. Amah a lungkimsak thei dingin ah ama tungah lungdam i koh kul hi. Miphak sawmte Yahshua Messiah in lampi a damsak laitakin ah amaute va pai uh hi. Thakhat cun dampa lo ahih manin ah, siampite va velsak sin vua a ci a, a pai laitakah dam ahih ciangah tua a dam takteh Samaria mipa, a dang teng pen Judah mi hi ding ahi, Samaria mipa, minam dang mi ci mai, Israel mi ahi lo pa in ah a dam tak ciangah lungdam luat hong pai kik in Joshua te kungah bia in kun in ah lungdam hong koh tak ciang a dang kua teng kom hiam, hih nam dang mipa, hih Samaria mipa bek hong pai kik ta zen maw ci-in ah Joshua Messiah na thum hi. Tua ahih manin ah tua santak lungdam kohna a deih ahi. Tua ahih manin ah ei mihingte in ah hong gupkhiatna lungdamna pen a khawnkhong a hong piak pen i san khit ciang ama tungah i lungdam koh kik theih ding pen a min siangtho tawh thu i nget leh a min siangtho i zat nading leh a Sabbath i tan ding lo ngal a dang om lo hi. Gupna bukim i cih pen situi kha tawh suah kik lo phamawh hi. Tua ahih ciangah si tawh suah kikna pen lungdamna thu hi. Tui tawh suah kikna pen a thu zuihna, a min, a Sabbath a thute zuihna hi. Kha Siangtho nei a, Kha Siangtho tawh kimakaihsak kei a, ci le sa deihnate si, pumlui, i pumluite si in ah kong kawcik ah i lut kei peuhmah leh tua hong gupna thu sang hi ciat tawh, tu ci ciat ziau hi lo hi. Vantung gam tun nading lampi pen kal thum suan kul a, kal thum tuni i suan nading in ah a thu tawh kal suan ding, kha tawh kimakaihsak ding. A gupna thu sang khin tek lel ci mai maw. A gupna thu sang khin ding kituat leng. Tua ahih manin ah tuni in tua banga a nungta thei dingin ah i Pa Java in ah thupha hong piak ding ut mahmah hang. A nungnung in ah hih Joshua Messiah min a um lo mite le a thu a zui lo mite a lauhuai ciang Mangmuhna lian 21, a neu 8 le a neu 27 khawng khat hong sim ve. Lau in a um lo mi, a kihuai mi, mi that thei mi, nu le pa mawhna a bawl mi, mi bum thei mi, mi lim bia mi, zuau thu a ngen mi khempeuh ahi uh leh nihna sihna hi. Kan meidippi sungah a kituakin a thuak ding uh hi, ci-in keima kiangah hong gen hi. Kihuainate a kipan muhdah huai thuman lonate a bawl mi khat beek in tua khuapi siangtho sungah a tum thei kei ding uh hi. Tuuno nuntakna laibu sungah min kigelhte bek a tum thei ding uh hi.